Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-nni ɣer-wen. Akka la tettwalim, walit, c'est un pain diɣ farci i d-xedmeɣ. Ama yack-it, tikkelt-agi-nni di lfur i t-id-xedmeɣ. Walit amek i d-iffeɣ, ha-t-aya. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen. Et voilà, dagini pour la pâte, dagi sxedmeɣ lkas uyefki. Dagi sxedmet lkas i wen-yehwan. Ad s-rnuɣ lkas n waman, lkas n waman. Tebɛet-iyi-d mliḥ, ah. Dagini sɛiɣ snat tɣenǧawin n sskeṛ, snat tɣenǧawin n sskeṛ, snat. Dagini ad s-rnuɣ taɣenǧawt n lexmira, lexmira n temtunt, lexmira, la levure boulangère, bien sûr. Dagini ad s-rnuɣ nnefṣ, nnefṣ n lkas n zzit, nnefṣ, toujours s lkas-nni, nmélange akk akkagi. Dagi ad neddem tamellalt, d acu ara s-nexdem ar daxel-agi? Ad s-nexdem kan imelli-nni. Voilà. Imelli-nni kan ara s-nexdem, awraɣ-nni ad t-nekkes. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lemleḥ, ṭṭfeɣ-d dagini ciṭ n zzeɛter, neɣ zzeɛter, le thym. Voilà, le thym, ad s-t-nexdem i la pâte, yetteffeɣ-d am yack-it. Ccɣel ad iẓid la pâte-nni. Voilà, dagi tura ad s-bduɣ la farine, normal. Voilà, alamma teffeɣ-d d la pâte ad teṭṭef bien. Et voilà, dagi jemɛeɣ-tt-id akk, wali, ur tt-ttaǧǧat ara ad teṭṭef bien, ad tettilqiq ciṭuḥ. Dagini ad tt-nferqet, nekk dagi ttferqeɣ ɣef setta, ferqet-tt ɣef setta. Voilà, bac ad nekkes tlata n tquriṣin ara d-nekkes dagini. Voilà. Ata, après chaque yiwet akkagini, ad s-id-nexdem hekka, walit amek tleqqaqet, parce que tura mazal ad ternu mi ara ters, ad teṭṭef iman-is, ah. Ḥadret. Parce que ma txedmemt d taqurant, tura akkagi mi ara rsent, tettaṭṭaf iman-is. Voilà, wagi tura dagini ad ten-ǧǧeɣ de côté. Et voilà, dagini i la farce, kunwi xedmet-as, yal yiwen ad s-yexdem ɛla ḥsab n tezmert-is. Dagini nekkini wwiɣ-d lḥeqq n 50 000 n mergaz, lmergaz n lpuli i d-wwiɣ. Voilà, ad qluɣ arkelli, ad twalim amek ara s-xedmeɣ. Et voilà, yewwa lmergaz-nni, ad t-id-kkseɣ, ad t-id-kkseɣ yerkulli. Voilà, dagi gezmeɣ akk lebṣel d amecṭuḥ, akken i wen-yehwa gezmemt-t. Ad t-rreɣ ɣer zzit-nni kan n mergaz-nni. Voilà. Ad yeww. Et voilà, rniɣ gezmeɣ ifelfel akk d amecṭuḥ. Akken i wen-yehwa gezmemt-t, ad t-nerr ad yeww yid-s. Et voilà, dagini yewwa lebṣel-nni akked ifelfel-nni. Dagini zdiɣ ṭumaṭic, rniɣ-as taɣenǧawt ṭumaṭic tewwaṭ. Rniɣ-as lkesber iẓdan, lmeɛdnus iẓdan, lmeɛdnus sɣreɣ-t. Après xedmeɣ-t. Fetteɣ-t yerkulli. Rniɣ-as ciṭuḥ n zɛiṭra, le thym akken i wen-nniɣ. Voilà, ad ikemmel dagi ad yeww. Voilà, dagini ṭṭfeɣ mergaz-nni yewwan, zdiɣ-t, ata, akka tettwalim, ad s-t-rnuɣ akk ar daxel-agi. Voilà. Voilà, ǧǧeɣ ad ikemmel akk ṭumaṭic-agi, ad ikemmel akk ad yeww akken yerkul lwaḥid. Et voilà. Et voilà, ǧǧiɣ-tent almi texdem, almi d-tuli-d la pâte-agi-nni, tewwa la sauce-nni. Voilà, dagi ad tt-nitali, ad tt-nitali d tareqqaqt. Voilà. Et voilà, dagini ddmet-tt-id ɛla ḥsab uplaṭu tesɛam. Voilà, dagi sɛiɣ aplaṭu-agi. Ad tt-id-xedmeɣ ɣef uplaṭu-ya. Voilà, après kemmlet-as akkagi s iftassen-nwen, alamma tewweḍ lḥeqq uplaṭu-agi. Mačči alamma d imdewwer, tzemrem ad tent-txedmem carré, tzemrem. Voilà, dagi ad d-ddmeɣ, smeḥt-iyi, zeɛma tettwalim. Voilà, dagi ad d-neddem taferciṭ, ad s-nexdem akk akka. Et voilà, dagi tura ad ddmeɣ la farce-nni, ad s-xedmeɣ daxel la farce-nni bien. Bon, ad tt-nqeɛɛed akk akka. Et voilà, dagini ad s-rnuɣ afermaj. Dagi afermaj tesɛam, xas d win tɛeqqayt, ad s-txedmem akk, ad s-tgezmem irkulli. Dagi zgiɣ qqareɣ-awen akken i wen-ihwa. Dagi xas ma ihwa-yawen teččekčuk kan ad s-tt-txedmem. Voilà, akken teẓram la période n les compos, arrac mi ara qqaren akkagini. Ilaq ad sent-tesqizbeḍ akk ciṭṭuḥ, akkagi yerna Rebbi sser. Et voilà, dagini ad d-rnuɣ tina nniḍen, parce que ad s-rnuɣ tayeḍ sufella. Ad tt-id-taliɣ diɣen takit kif kif. Et voilà, ad tt-id-ddmeɣ. Yeshel maḍi ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-serseɣ akka fell-as. Voilà, sya ad tt-id-awiɣ swaswa, ad tt-ɣelqeɣ akk akkagi di tɣemmar-agi, s ufettusen-nwen kan akkagi, ad d-ɣleq normal. Voilà. Sya ad tt-id-qeɛdeɣ akk. Voilà, qeɛdeɣ-tt-id dagini awraɣ-nni n tmellalt-nni xedmeɣ, ǧǧiɣ zgelli. Rnut-as ciṭ uyefki neɣ ciṭ n lqahwa. Voilà. Ad s-id-sɛeddiɣ akk akkagini fell-as. Et voilà, dagi ad tt-ndikuri s uzemmur. Ad tt-xedmeɣ akk. Ad tt-ncebbeḥ akk ciṭṭuḥ. Voilà, c'est juste kan ad tt-id-nexdem akkagi di leryuf, parce que yella wacu ad s-nernu dihin. Et voilà, dagi c'est juste i ccbaḥa. Ṭṭfeɣ dagi azemmur-nni azegzaw, bḍiɣ-t en deux akka. Voilà. Ha-t-aya, walit amek. Ihi tura ad tt-rreɣ ɣer lfur. Ad tt-rreɣ. Mi d-iḥḍer qrib ad teww irkelli, akka, ad s-ncɛel sufella. Après acu ara s-xedmeɣ, ad s-rreɣ dagi, ad s-rreɣ le fromage. Voilà. Ad twalim imir mi d-tewwa, ad twalim amek ara d-teffeɣ. D ttawḥid. Et voilà, walit amek i d-tewwa. Hata dagini, akken kan ara tt-id-tekksem akkagini, ṭṭfet zzit uzemmur. Ciṭ n zzit uzemmur kan. Sɛeddit-tt-id akk akkagini fell-as, tettɣima am ayacki-tt, hata. Et voilà, ad nsiyi kan ad tt-id-gezmeɣ. Waw, teẓram. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ. Waw, teẓram, ur tesɛi ara yakk tarwiḥt amek ara tt-id-ddmeḍ. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ, ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. La farce-nni, la pâte-agi-nni, d top, d top. Walit-tt. Et voilà, ihi ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagi-ni. Ssarameɣ diɣ d ayen i wen-iɛeǧben, ǧǧiɣ-ken di sser d lehna. Ar timlilit diɣ ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen.